Shvngbe kaq svng pàmvrà shóngshø̀ng we pè mènvm chv̀ngmaq yalòng mvnøtcé nø Budao myuq Bata Jaung Agvsa gwin taq gø dèni laq vkǿn we svre dvké we COVID-19 yoga taq kèní lutshìlv́m nø vgv́m nø city taq kèní vgwè chaq nø cígv́n vdùng taq nvm dvzv́r we mvnøtcé tiq gø íe. Yalòng mvnøtcé nø vní lvbán dv́ngte nvm daq we svng we shá dv́nshìe. Vrá nø vshv́ng 5 nàí kèní 12 nàí høq nvm dvzá rò we svng we shá lúnshìe. Bùng cénúng nø ang dvpǿ nø vháng we ma dèni dìyaq høq bùng man nvm dvzá rò we svng we shá lúnshìe. Shvngbe kaq svng wa. Advgvp nø yoga lòng í, adø gvzà nø nvm màshvla, vzv̀ng dv́ngte nø nvm màshvla. Vshv́ng tut wa, adø nvm dvzv́r we íe. Shv́ng 5 nàrì kèní 12 nàrì høq íe. Dvrè mvnø nø gvzá nø màhánge. Adø tiq mvnø vzv̀ng í zìdvng wa í nø í we í we. Akvt dèni la 1500 we dvcè nø chø̀ncè nø rut ká í. Odo dvpǿ so rot ne wa nø í so dvpǿ chø̀ncè rot ká í. Akvt nø mvrìng kèní gø gvzá mvdi svng màdá. Adø svng màdá íshà. Dørø̀m nø mvnam. 12 nàí kèní nø ngò lo. Loì. Dørø̀m nvmlv́m vmíng nø vle wa we we o. Tiqkvt 4 nàrì kèní, 4 nàrì kèní poqnøng nø 5 nàrì, 6 nàrì høq nø nvmnøng wa we. 2 nàrì dvhø̀cè nø pà. Wedø o, rvtø̀ màvl ká lo, wedø í rvtne. Mvnam, mvnam í ká íe. Myuq bogìn wang kèní, wedø mvnvtcé, wedø byanjaqcé nvmshìrì. Werì í we íe. Cé dún yv́ng nø bungman wa í. Zà nø mvshvlae. Wa dø, ngo, svmamaqcè mò. Gvzà nø mvshvla nvm gø. Tiqhvncè nø nvmshvla lo. Ukaq akaq vwálshì we svng nvmshì mvbyoe kvt nø. Mvnaqe tiq lvbán wa íe. Tiq lvbán wa í we. Kvt lólócè wa wò nàí akvt tiq lvbán dáng nø. Tiq lvbán wa nvm dvzv́rlv́m íe wa we íe.